au plaisir et victoire. Ô grand Dieu, accepte cette offrande au nom du beau temps, de la joie et de la participation sans pluie. Que la boue disparaisse et que les oracles de la grande prophétie se montrent. Ô grand Dieu du Solex, fais-nous plaisir, amène-nous sécheresse, soleil et ultraviolet. Nous détestons la pluie, nos galets usés ont tellement témoigné de souffrance après les années humides. Non, grand Dieu du Solex, fais-nous plaisir, accepte cette offrande et nous te protégerons jusqu'à la fin de nos jours. Alors le mec de la sécurité a même accepté qu'on crame notre pneu. Les dieux ne peuvent être qu'avec nous. Oumba, Oumba, ô grand Seigneur Tout-Puissant, accepte cette offrande au nom du sacrifice suprême. Que le pneu soit sanctifié. Amen. Putain, ça pue. Encercle tous. Ô grand Seigneur du Solex, épargne-nous la pluie, protège-nous. Cette offrande témoigne de notre solidarité. Et toi, en toi, tu dois nous épargner. Ô grand Seigneur. Ah non, là c'est pas légal ça. Eh, l'homme qui monte les pistons à l'envers là, hein. Hein, moi non. Ah putain. Je te dis, moi c'est un problème d'allumage. Alors il va consigner ça sur son cahier. Fils de pute. À 1h du matin. Bon, on est calme. Rien à ça. Faut pas trop sacrifier les pneus, sinon les dieux vont être trop rassasiés, voire écœurés, ils vont faire une crise de foi, ils vont vomir et ça va nous tomber sur la gueule. Alors de la gerbe de dieu à Rock'n Solex, je vous dis pas. Ouais, mais voilà, justement, c'est ça. Je suis même surpris qu'à un moment donné, il y avait un régime d'accord, grâce à l'onde de machin, ça faisait fonctionner le truc. C'est ça, excellent. Ça attirait des gaz à travers le...